Al-Hafidz At-Tirmidzi rahimahullahu ta'ala, menurut Syekh Ibrahim Al-Bajuri ataupun boleh dibaca dengan Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala, kalimat At-Tirmidzi boleh kita baca dengan 3 bentuk bacaan. Yang pertama adalah At-Tirmidzi dengan baris kasrah dua-duanya. Ini adalah bacaan yang paling masyhur di kalangan ulama. Bacaan yang kedua boleh kita baca dengan At-Tirmidzi dengan didhammahkan dua-duanya. Dan yang ketiga adalah dengan bacaan At-Tirmidzi, yang satu difathahkan, yang satu dikasrahkan. Dan yang keempat menurut sebagian ulama boleh kita baca dengan At-Tirmidzi. Jadi At-Tirmidzi, At-Tirmidzi, At-Tirmidzi dan At-Tirmidzi. Dipersilahkan yang mana yang mau kita sebutkan. Di antara yang beliau sebutkan dalam kitab beliau yaitu bab tentang kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadis yang pertama, hadis yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Dengan sanad hadis yang beliau sebutkan, qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Hammad bin Zaid an Ayyub an Muhammad bin Sirin qala kunna 'inda Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa 'alayhi thawban mumashshaqan min kattanin فتمخط في أحدهما فقال بخ بخ يتمخط أبو هريرة رضي الله تعالى عنه في الكتان لقد رأيتني وأني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وحجرة عائشة رضي الله تعالى عنها مغشيا علي فيجيء الجائي فيضع رجله على عنقي يرى أن بي جنونا وما بي جنون وما هو إلا الجوع. Hadis yang pertama yaitu yang diriwayatkan daripada Al-Imam Qutaibah. Al-Imam Qutaibah rahimahullahu ta'ala merupakan salah satu daripada guru daripada Al-Imam Al-Hafidz At-Tirmidzi rahimahullah. Imam Qutaibah bin Sa'idin, beliau meriwayatkan daripada Imam Muhammad bin Zaid, daripada Imam Ayyub, daripada Imam Muhammad ibn Sirin radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam Muhammad ibn Sirin radhiyallahu ta'ala anhu, beliau adalah salah seorang murid daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, yang beliau dikenal sebagai ahli dalam takwil mimpi. Ada sebuah kitab beliau yang berjudul Tafsirul Ahlam fi Ta'wilil Manam, yaitu sebuah kitab yang membahas tentang takwil ataupun tafsir mimpi-mimpi daripada manusia. Beliau berkata, qala kunna 'inda Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Ini sebagai tanda bahwasanya beliau pernah berkumpul dengan Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Wa 'alaihi thawbani. Pada saat itu Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, beliau mengenakan 2 helai pakaian mumashshaqani, yang mana kedua helai pakaian tersebut diwantik dengan warna kemerah-merahan. Jadi kalau seperti gambaran kecilnya adalah tanah liat berwarna merah, at-tinul ahmar, itu adalah yang dimaksud dengan al-mishqi tadi. Jadi ada kain beliau yang warnanya itu kemerah-merahan karena telah diwantik dengan al-mishq, yaitu sebuah benda yang mirip dengan tanah liat berwarna merah. Fi min kattanin, baju tersebut terbikin daripada kain kattan. Kalau kita telusuri,
Makna kattan itu untuk zaman kita sekarang ini adalah kain linen gitu ya. Kain yang dingin, yang mudah menyerap keringat. Dikatakan kain linen ini lebih mudah menyerap air dibanding kain katun. Itu adalah bahan yang dipakai oleh beliau. Disebut dengan kattan. Fatamakhata fi ahadihima. Kemudian beliau pun Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, mohon maaf bahasanya tamakhata itu adalah memalitkan ingus gitu ya. Karena tamakhat al-mukhat itu adalah sesuatu cairan yang mengalir daripada hidung. Jadi beliau pun memalitkan ingus fi ahadihima, pada salah satu daripada dua pakaian beliau tersebut. Artinya apa? Artinya beliau merasa tidak sayang dengan pakaian tadi, sehingga beliau pun rela memalitkannya dengan ingus yang keluar daripada hidung beliau. Ini karena di zaman dulu tidak ada yang namanya tisu. Mungkin sangat langka yang namanya sapu tangan. Sehingga di ketika ada sesuatu yang mengalir tiba-tiba, apakah itu berupa ingus ataupun dahak atau yang seumpamanya, itu terkadang digunakan pakaian ataupun kain yang dikenakan pada saat itu. Faqala bakhin bakh. Kalimat bakhin bakh ini boleh kita baca dengan beberapa bentuk bacaan. Boleh kita baca dengan disukunkan akhirnya pada kedua kalimatnya, bakh bakh. Boleh juga kita baca dengan dikasrahkan pada kedua kalimatnya, tapi tidak ditanwinkan, bakhi bakhi. Dan bacaan yang ketiga yaitu apa? Pada kalimat yang pertama kita tanwinkan bakhin, dan pada kalimat yang kedua kita sukunkan bakh, bakhin bakh. Bacaan yang keempat boleh juga kita dhammahkan pada kedua kalimat tadi menjadi bakhun bakhun disertai dengan tasydid. Kalimat bakhin bakh ini adalah satu kalimat yang menandakan atau menyatakan sebuah perasaan gembira, perasaan ridho dengan satu keadaan. Mungkin kalau dalam istilah kita sekarang itu ya, good, misalkan bagus. Mungkin seperti itu gambaran kecil kalimat bakh ataupun bakhin bakh tadi. Yatamakhatu Abu Hurairah fil kattan. Ini kata siapa? Kata Al-Imam Ibnu Sirin rahimahullahu ta'ala. Jadi artinya beliau ini merasa kaget, merasa heran dengan keadaan seorang tokoh Al-Imam Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau yang dikenal sebagai guru besar para sahabat itu apa? Rela untuk mengorbankan, kalau bahasa kitanya, pakaian beliau untuk dilap ke ingus beliau. Jadi kagum beliau, tokoh besar tapi rela pakaiannya dilapkan ke ingusnya. Sedikit tentang riwayat hidup daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau, nama asli beliau ini dikhilafkan oleh ulama. Ada beberapa pendapat tentang siapa nama asli daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Tapi menurut pendapat yang paling arjah, yang terkuat, nama beliau adalah Abdurrahman ibn Sakhrin. Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu ta'ala anhu. Ada pendapat yang kedua, nama beliau adalah Abdurrahman bin Ghanam. Ayah beliau Ghanam. Pendapat yang lain mengatakan nama beliau adalah Abdu Syamsin. Atau ada juga yang mengatakan nama Sidin Abdullah. Ada pula yang mengatakan nama Sidin Amir. Ada pula yang mengatakan nama Sidin Sa'id. Jadi ada berbagai macam pendapat ulama siapa nama Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Dan nama ayah Sidin pun tadi juga dikhilafkan oleh ulama. Sedangkan nama ibunda beliau adalah Maimunah binti Sabih. Beliau digelar
dengan Abu Hurairah menurut sebuah riwayat karena beliau pernah menemukan seekor kucing kecil. Hurairah, kalau kita yang belajar ilmu nahwu ada namanya tasghir. Kalimat itu maknanya dibikin jadi kecil. Yang asalnya hirwatun ditasghir menjadi Hurairah. Abu Hurairah, ayahnya kucing kecil. Karena beliau pernah menemukan kucing kecil yang dikatakan pada saat itu sedang basah, diguyur hujan, kedinginan, lalu beliau pun memasukkannya ke dalam lengan baju beliau yang lebar. Karena lengan baju zaman dulu itu lebar-lebar. Lalu pada saat dilihat oleh para sahabat, akhirnya beliau pun digelar dengan Abu Hurairah. Beliau memiliki murid daripada kalangan sahabat sebagaimana yang disebut oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala sampai 800 orang murid beliau. Di antara lain murid beliau adalah Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Kemudian murid beliau pula di kalangan ulama tabi'in adalah Al-Imam Tawus bin Kaisan radhiyallahu ta'ala anhu. Dan adalah yang meriwayatkan hadis tadi Al-Imam Muhammad bin Sirin radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, beliau adalah salah satu daripada al-mukthirina fir riwayah, para sahabat Nabi yang meriwayatkan banyak hadis dibanding sahabat-sahabat yang lain. Disebutkan oleh ulama ada 7 orang daripada sahabat Nabi yang terbanyak meriwayatkan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pada urutan pertama adalah Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, yaitu beliau meriwayatkan hadis sejumlah 5.374 hadis. Kemudian pada urutan yang kedua adalah Sayyiduna Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma. Kalau beliau meriwayatkan hadis sebanyak 2.800-an lebih. Sedangkan yang ketiga adalah Sayyiduna Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Beliau meriwayatkan hadis sekitar 2.280-an lebih. Kemudian yang keempat adalah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, yaitu istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau meriwayatkan hadis sekitar 2.210 hadis. Yang kelima adalah Sayyiduna Ibnu Abbas atau Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Beliau meriwayatkan hadis sekitar 1.660 hadis. Kemudian yang keenam adalah Sayyiduna Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu. Beliau meriwayatkan hadis sekitar 1.540 hadis. Sedangkan yang ketujuh adalah Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu. Beliau meriwayatkan hadis sekitar 1.170 hadis. Inilah 7 orang sahabat Nabi yang dikatakan ulama adalah yang terbanyak meriwayatkan hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang urutan pertama adalah Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Hal ini kenapa jadi beliau yang paling banyak? Karena beliau digelar dengan Ashabus Suffah. Beliau termasuk daripada sahabat yang tinggalnya di emperan masjid, sehingga banyak waktu beliau yang bisa digunakan untuk berkumpul taklim bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan beliau mulazamah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekitar 7 tahunan. Akhirnya beliau pun yang paling banyak meriwayatkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-Suffah itu adalah sebuah tempat yang ada di bahagian masjid atau yang kita kenal dengan emperan masjid,
yang mana di sana bermalam oleh orang-orang yang tidak memiliki rumah daripada para sahabat. Ada sebahagian pendapat yang mengatakan bahwa kalimat sufi itu diambil daripada kata as-suffah, yaitu orang sufi kebanyakannya tidak punya rumah, mereka numpang di bahagian masjid. Namun pendapat ini ditolak oleh sebahagian ulama. Pendapat yang kedua, ada yang mengatakan kalimat sufi itu diambil daripada kalimat as-sifah, yaitu sifat. Karena orang-orang sufi itu mereka lebih mengutamakan perubahan sifat mereka, dari sifat yang zahir ataupun yang batin. Dari yang tidak baik, bagaimana berubah supaya lebih baik lagi. Dari yang tercela, bagaimana bisa berubah menjadi yang terpuji. Sehingga diambillah kalimat sifat ini daripada asal munculnya kalimat sufi. Pendapat yang ketiga, sufi diambil daripada kalimat suf, atau dalam bahasa kitanya adalah kain wol, kain yang terbikin daripada bulu domba. Dan ini pendapat yang dikuatkan oleh Al-Imam Ibnu Taimiyah rahimahullahu ta'ala. Sedikit perkenaan dengan wol untuk melengkapi pembahasan kita pada pertemuan sebelumnya. Ternyata disebutkan wol itu ada dua jenisnya. Ada wol yang terbilang kasar, yang menunjukkan kesederhanaan, sebagaimana wol yang dipakai oleh para nabi dan para sahabat serta ulama-ulama kita yang terdahulu. Di antara lain adalah para sufi seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullahu ta'ala. Dan jenis yang kedua ada wol yang bersifat lembut dan mahal. Inilah wol yang ada di zaman kita sekarang ini. Jadi untuk pelengkap pada pertemuan sebelumnya, wol ataupun kain suf yang dipakai oleh baginda Rasulullah SAW dan nabi-nabi yang terdahulu serta para sahabat dan juga para tabi'in, itu adalah wol yang terbilang kasar ataupun yang menunjukkan sebuah makna kesederhanaan ataupun zuhud dengan dunia. Kembali kepada pembahasan kita. Lalu pada saat itu, yatamakhatu Abu Hurairah fil kattan, kata Imam Muhammad bin Sirin radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Abu Hurairah, beliau sebagai tokoh sahabat yang istimewa, beliau memalitkan atau mengeluarkan ingus beliau di pakaian kattan, pakaian linen tadi, kain linen. Laqad ra'aituni, lalu kata beliau, sesungguhnya aku melihat diriku sendiri, wa anni la akhiru fi ma baina mimbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya aku pada saat itu benar-benar pingsan, tersungkur pingsan di hadapan ataupun di antara mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan hujrah Aisyah radhiyallahu taala anha, kamarnya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. Maghsyiyan alayya, aku pada saat itu apa? Tersungkur pingsan. Fayaji'u al-ja'i, maka tiba-tiba datanglah oleh seseorang yang datang. Fayadha'u rijlahu ala unuqi, lalu dia pun meletakkan kakinya di atas leherku ini. Yara, dia beranggapan an-nabi jununan, bahwasanya pada waktu itu